singali patu koran Ditato di banana dia Bisa namun kalau dopo Ibu zomato sama kutukiran Yang ketika lo dikata dodo Mari kona hujan kata bornea Berjolo hami mangido asa mamuka godak kita alani adong hatani nama tua medokon asa tiur sude ulot tadi bagasa sadarion tamado hami mangelek tuhamu rajani paddenami asa berjolo major rajanami paddenami alu kamu tu amat tadi bata asa anggiat marhite alu-alu ni taganing muna tiur ulot tadi bagasa sadari di tangi tu hatta nomor 2 di bata beda mang ma alu-alu mau lihat madi hopat di nami lunga dia dulu kok tu amat tadi bata do tu hatta Yesus Kristus marhite ton di perbadia asa totong hami sobba tuaka amat taraja inat tasoripada nadia nalulu asal lu apa tu saluhut amat taraja doh inat tasoripada mau lihat mah di hopan dinami lunga betu tu dia dua lu tu saluhut tu Tuhan di mata lasoni tuaka raja nungai penek bulan nami mah panutoron dia tuh adong na hurang lobi di panutor nami dipanggil di tangan nami asa marpamuati marohani di batanang akkaraja opya mang pergusin nami asa marmula din nada dengkar marmula parhorason asa beda mang ma godang mula-mulai ati madi hamu lunga di bek kamu pangiduan nami lunga epe alalas roha nami di naung macalo pamasu-masuon anak doh boru di huriyai ima tu boru ni rajai boru silalahi lunga epe alalilas roha nami ineng mangalia mahami parsisiukan namar hamarangi suang songoni do tuaka namar baba nang namar parumain baik damang godang na godang liati los disomma hita mangaliat los marsisiuhan perjolo masian babat tersalom putih ya Ido masuk terus ya iya
dos rohat tamari pas do pehitan terlalu mau pehitan amarah maranggi ido manang di namari pas tayan no tasata jo parometa ima ate molo tuh hamu boruan nong hulek kami petik kira jolo maju pengantin sojo hamu itu paromen jadi hulala berjolo mahita na mardoka tubu tu anak tado parometta tameme parometta onalana mangaratto do halakon kubege nanggo pala manor sada piring atena asarong dua sepiring berdua jadi isom mahita marmeme anak tado paromain las isom mai basta tapapuas mesona tong tapake tiki amang permusi nami asa humeme hami anak kon nami suang songoni nang parumai bedamang godang nasa purmar meme iya parumenon dang terus kita kamu parumenon marjoget dang be unga be oke unang telu marai tatuak ka parumenon kan jadi imasa kita jadi anak ni ibadah parumai itu songod dia be pinabende hamyak ka bapa mono simato monon sotuk manarita hamu ay mereka mu tanami on di pugos do ya ale mamora dari tadi roha oke lasma roha jadi imasa kami sonari pertikian upasa taima tuhamu boru bere ibe bere nami lah Bapak udah menangin yang udah nadong di 2 tahun oleh kami mata tenong udah kembali
Dito hatta na mga lian las ni Roha di hita di bagasan o pason. Mauliati manang di hamuna hula-hula nami sa luhut na dilik kamu tiki di hami burumu madoa hata sotik di tonga-tonga ni pungat taon ima dapat tuduholas ni Rohata ima dinang medjalo paso-paso pardongas sa ripeon ima lain namin na poso do inang bao nami. Sidohonon nami ak kamang raja nami. Gabi mang bor gabi. Molo petong songon ni hadir mahajong-jongan nami toro so piga hami ak kaburumu. Mungkin ak kahalangan nauli mayra ak kahalangan naninggan. Alepos dorohan nami marhitit ang yang muna. Dua kari na mangihut sa ilang tureta na mahami sudiak kagaleng mo. Gabi gabi. Jadi nuayang piraja nami taril mo bima. Diho lay na poso. Do di inang bao. Di bagasatik yon, tung soha-sohatak kami dolas ni Roha nami, imamarhitehon, dinong sikop, tubo nilay, anak nilay o pujohan, naong marhasohotan. Muliati didok tutuhan, tuludoha mula, para man namin nung tulus sabi mo marhasohotan. Asi marohani Tuhan, di paso-paso mapardongas saripi mo na ko, do inang bao, asa gabi jolma si tiruon manang gabi na boy pay huti-huton nami hamyak ka hula ak ageleng monon jadi monong sungod di pi anon di haroro nami hudok kami pinakining las Roha nami le hulan ala nang sikodo anak nila yon nang marhasohotan ianggo papenan nami dang adong boy tarpatupahami alepos doro nami martang yang nagomos mahamo ka hula-hula nami tujulan nerion asaboy gabi na hula kami sinurna pahak kami asaboy hami lam jagar hamu lam jagar painon nami ami akageleng monon jadi nuaing pe akamang raja nami inang suri pada molo tung sungod dia pe no perhitian ni sopan nami marudupok kamu na salu na hula-hula nami raja nami adong dohatan na matua na madokon dak sudah pudung nang sosako jadi pelia dak sudah pasahaton tungpe pabanan ni babe na sosadia. Emat itu. Ala ni makamang raja nami. Gabi, Pagaju mahamu di ami. Molo pesungod di haroro nami. Di baga sa partikianon. Duang piamang namalo nami. Ala neng Roma hami. Marsoba marido pagkula-hula nami. Bamamang godak sobay. Di bagas niya sutong maamo ang kamang nota mo na bagulan ni Uri
maraja nami, si pulan nami masone hatan ni na tua-tua, asa titido na tinopa hudong les ni Roma, o ti sosadia na ubato pahami ang kamang raja nami, amata di bata mamanggohi pasu-pasuna. Emma tutu. So ni maraja nami, muli ati mang. Mole ate ma amang boru. Do akan boru nami boto nami le nami. Rohamu tutu manub-manub bahami. Laos maselas roha nami. Marbunga-bunga ng tangan nami di bek kamu akan mang boru. Do akabere nami. Saitang yang nami tu amat tadi bata. Anggiak matutu dilihot Tuhan dia mu akapat cariat tujuluan narion. Matutu raja nami. Kajang umurmu nak kana boru iboto nami saluhut do akamang boru nami. Songoni ma dohonon nami naroha nami ala ngarohamu. Prodo hami manabi-nabi hamu. Buhamang boru. Law sinakaning masabi-sabi nami tu hamu. Tabakitiki. Manghemat tikihita mang waktu nga lamaha. Ido. Ala nga barjulo naking rora jay wabenon. Pasmay. Jadi narohaku. Rahurang puas do pihak neon. Aka ibotokon. Buha. Dang aja ko muna. Ito muna do eda muna marjokit. Pitahamu na girang na ito sa hali. Posramu sanga do pitiki. 10 menit. Muluning marjoke iboto nami odo eda non. Baik musik ne nagirang ibay.
Bos. Oke, kembali ke depan, kembali. Suara, suara. Kembali ke depan. Oke. Kembali ke depan. Horas. Jadi nggak puas biak kau itu ate, unggah bekan? Oke asa tapi tah sahatan do si tio ate. Jadi amang par musik nami, tinahuin naik tio binat tu panuhatan. Badamang si tio los padu mutu hasahatan. Lungai pe okorahami ma hamuna hula nami ima rajai silalahi doho rombonganna narosian lubuk pakam los mangihu ma tulang nami tumanggor Songoni nang rosen lubuk pakam. Lumobi na udapot tami di hutan. Asa saudura kita. Raja ni dong asa hutan nami. Songoni boru bere lot ibe bere. Lumobi di hula-hulay. Hula-hula lubar raja. Tulang tabba. Bona tulang purba. Bona niari sitio. Tulang rorobot si tumorang. Hula-hula na marhamarang si tanggang. Hula-hula na marhamarang si majutak. Hula-hula na marhamaragi purba. Asarap udur mahita raja nami. ala nekrona ma hula nami silalahi doho rombonganna badamang asa utomu hami badamang nombar tusi tatomu hula ta.
nami raja itu manggor doho tulang mangihut bacar nahor suang songoni tulang nami sibolon doho puna tulang saragi bona nyari sitohang suang songoni pangulian ni anak majai tumanggor nainggolan sadar robongan mamu raja nami asa tomu hami songoni ma doho nami tuamu tulang nami tatomu ketulan ya siapa nabi.
bayu di hutan anakmu.
Dai tadi nalo jai Ipas padai Pai huti hutami anakmu Jadi tu pahami dolak di Sipanganon. Tu songoni pe raja di hula-hula na boy tu pahami. Sotong manarita tod dimuna. Son hata nama tua madokon tiniti na tinorpa hotang bayar rahuna. Oti sesadia jala geleng na di boy tu pahami. Saya godang ma pasu-pasuna. Ta jalang hula-hula ta. Uli di bulan natakas tongon dia pala sadarion. Dinong tubuh dingin-dinginin na dilubet tonga-tonga. Saut dohras to di madingin. Horas di matugu. Molodung tulus na sinakapan ni roha. Tutup. Disakap ni anak muna nagabe hela nami. Boru nami nagabe parume muna. Nunga majalo pasu-pasu perbagason. Sejoron itu hata marhite-hite na posona. Senggiat matong disahapot Tuhan pasu-pasuan nai asa gabe rumah tangga nahot rumah tangga tiruan usugut lumu bimai diadopan ni dibata parbue ni holong nami upasahat tami dekke simudurudur dekke si tio-tio songoni nang iddahan nalas nafiak di atas ni pinggan pasu mamasu-masu matong amat debata dia kasih tasita ni rohatta saya tumuduron nauli matong tumuduron na denggan. Lam tution na matong muali numamuna tugijangan narion. Songoni nang idahan nalas. Lasma roha dohon partodom muna. Asa dohonom masongon nidok nina tua-tua. Pusuk ni jabi-jabin na tu pusuk ni simar lasuna. Tus songoni pe dekke na upasatami dekke si mudurudur dekke si tio. Pos doroha nami. Amat tadi batama napasahat pasu-pasu. Tutup. Sahat-sahat ni soluma sahat tu botean todokon ni 300 tohoy matong dirondang ni bulan. Sahat tu pasat tami dek kasi mudurur tak kasi tiu-tiu. Sahat mahita luhut na tu panggabean. Sahat nang tu parhorasan jala di pasu-pasu tuan. Asa horas samu pamurun namin na majalo. Horas matong hula-hula muna napasahaton. Silok po timahami. Mau lihat tak jalang ni julut tak. Upasat taima tu rajai hula-hula nami berraja. Melati di raja ni buru nami dihita saluhut na rombongan ni tulang lu berraja. Jadi songon Sabor hati tak pesahator deke tu buru tak tu bereta. Padiangan song-songoni nang silalahi. Dinalahu pasahaton si pangano kami tu bernamion. Jumlah hitam adong oleh ate tu dopan nyamata nomor 2 debata di hamu ibebere nami di naung takas majalo pasu-pasu pardongas sarepeo kamu sebagas joro nyamata nomor 2 debata naung taudurhon nakaning anggiama pasu-pasu naung jinalo munai marurat marparbue me itu perdagingon nang tu partodom muna tu akatiki na neng ro hinorhon inauli dohon adenggan dison hubo kami daham masak
Idahan na las na sumitahon las maperdagingon nang partodyotta tua katiki na rongro. Song-songoni dekke na madila-dila di batu. Dekke si mudurudur. Mangudurho pangabia maundot parhorasan. Tu pahon ya mata na martua di bata. Tu parumah tangga muna tu joloan nyarion. Asa titin na tinopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia idahan masak natar patu pahami. Amat tadi batama tong namanggohi pasu-pasuna. Asa dulu namar robian bago namar halto. Horas mahamu namar jalo. Horas sami dohot namang alian. Mau lihat ma horas madita. Pasatami tu hamu raja ni pangurun nami. Boleh ate upasat tami tutulang nami, mularok sidonon ni tulang nami. Songon ni mabere, roha menuai tulangmu, tumangger margana. Dina majalo pasu-pasu pardongan sari peok kamu siat joron dua tai martena posona. Rodo hami di manogot narion, babuat di dahan las, dohot deke sibudur-udur. Tuk songon open awoi hupatu pahami tulangmu. Lasma rohamuna, lasma daing nang partut dimuna. Do edek kesi budurur, asara udur mau dul toruan, bangun lui akasi dulu muna si kanu pari. Asa doh na tutua doh nami, emena mertua ma paringgoman siboro. Debatara sila tua, hut mahamu di parorot. Semua nama orang ma. Betul. Hadiah keburu nami. Dang adong isi buru. Tatarusom majo, pasahak majo tutodoan dua. Ima amani Bilton padiangan. Udu tihamuma tu todoan tolu. Ima si bagi jagali Mutiara. adung say Bapak Rendi. Alang arong do si Pak Rendi. Dapat tojo uzabuni udah siap. Oputiara. Nan. Pasahak tahu mamu Zebu, izolo zebu, do izolo zebu. Todoan opat amat cinta samosir. Nangya, jadu. Ma. Nah, jadi mulak maju hitam musetu gijang ateh. Pasah tahu majo ulu dedeke tu paparan ne opung perperdomuan. Tolu be kamu tolu. Tor hatop isi hamuzo Buru bolon bere, do dohot si di mamora bere. dapat kamuzo uzolo zabuni udah sianju. Dangarang do bikat bisi. Dua naik. Omma doho tu boru bere bebere. Baik kamu mamuse tu paparan ne opung nami parlasang boru bere dot bebere. Iya, partupak debata dohot boru bere. Amang buru, dokot tu paru obas munai piring. Lau Kamu parobas nabi, buat kamu piring pinggap kulo. Pasahat tamu mamuse asa nakan partupak debata. Pasahat tamu mamuse tu paparan ni Marlas roha hamu hami petong do marlas roha. Dia pala partikyanon. Iman ang majalo pamasung-masuan pardonga saripeon yanak kota sian joroni Tuhan marhite malim. Naung rapi tamangudur di huriatta. Jadi sian hami keluarga besar ruas di stasi ni huriatta nadong di stasi Galingingon turut bersukacita. Tangyang nami asa anggiat ma marhitehon ulaun sadarion tabba manulina denggan di rumah tangga muna nang songsongoni yanak kotai tibu manasida dililiti adorna jala tarida ma akka pasu-pasu di rumah tangga nasida tung songono pediaroro nami sian ruas nang songsongoni sian lingkungan Santa Bernadette turut marlasiroha dia pala partikyanon tung songono pianon nabu terpasatami songon dalan nami mangurupi hamuna di ulaunon tad dan lasroha nami unang gabi unang berek kamu siat jumlana unang do al otik gabi tinadikon godang niadu alai marhiteon ulau sadarion tabba manul nadengga di hamuna panggilan nami tutu hatta debata di ulaun napinuk kamu nabe sadarion jupang maanon song hatan nama tua silam lamurukur islam langit toba danaknya unang adongan nama rubutukut nama godang luhut marlasiroha
Jadi song-songon ipe tapasahat ma songon silas rata. Alai mangido mahami alai mamerik patikian. Dinaroha men no majalak kamu disima di pasahat tami songon silua nami. Molotung adong silu samuna sonari malu siamuna asa turbui sikop dia kaulota. Mau lihat neng Roma majal hasutot dia bala partikian on baik kamu ma musik lau bartusi. Kaboro bere nang doka sa hutan. Sila'y Diakan na sa marolong bunga. meroha. Nasyapak ka Pasatay boro na martuno. patikiat to hamu. Sila'y sa bunga. Diakan na yung masalang. Musik. Doon boro na. Bunga rong at tumatok. Nagkabungan ka pa na. Ino, Roma y Taro. Iya. Una gait me vanito. Una gait me vanito. Sotu mas buru sonon. Sotu tanha pura onon. Lona na bungaria kita. Iya. Una gait me vanito. Una gait me vanito. Sotu mas buru sonon. Sotu tanha pura onon. Lona na bungaria kita. Bergabus dalam kuda, kolam marilit awani harapku, awani cintaku itu rahasia. Berjalan di nagolaka, masuk di hosari popoka, kalau berjalan di mana lagu. rombongan ale-ale pinasa pertik. Kami tulang nami roh putajungan nai anak berundene empung-empungan kununan pekiroh nami ala kadarna biasate
Anda syukurkan kemo orang baku nepe perembahkan nami nahan krona. Lihat sate mi pulungunta perjolo si dokol lihat sate mi Tuhan permendeh bahasa naik berem dengan kita tiki si merandal terlebih-lebih pada saat en merbekas kom puhun nami di begini sada kata ke sada are rumah tangga si turun moke tubuh anak turun bro dengan kene kula-kula nami marga pantiangan kami sencender ikut ajungak naik oda piga kami roh dage karena situasi oda terbagi karena nah kami pe utusun sen nang sen mo karinane bagasanen dua kami sen en mo pinampar ni nambrondene kami ma pinampar ni nambrondene cimar pesta kita i bulan Januari bari jadi lolong tu sampang ukur nami deken kene kula-kula nami ipas tunggu-tunggu nih bahkan ke pas ulang sidaren iba kini saya masih mentongan Tuhan saya sadana mau arih kami je menjulu sinai so diari undang segan-segan kita pertuan nami apalah kami mau pinampar nih nambrunde berpandangan ngontekah kita udah pesimbak 3 tahun silewat ending masa pesimbak pas ulan iba kini kuno nantah baku nih perubahan nami kupupulung kami ngosen pas amplak sada bekas kupeng kami jadi pergunakan kene mun semendena imodalan de mersudip mi Tuhan asa biak gabe saruma tua kami karina pinampar dene ikut ajunga nang mengidi kepe merbekas ya sate juah-juah pesakat kami bantah karina Jua-jua. Lagu Bapak. Mandiraku mari mari kau dulu ulang kau biar ulang kau kera aku siaru baru kita dulu masa orang Arisan itu kapan dia kan dungian dong julu-julu do seroha. Tatu itu dimana majalo pemasu-masuan pardonga saripeon nimanggi nami dison sitoyo do talahi boru silalahi macelas roha nami jadi roro nami dison amang udah ima di punguan natapuka punguan ni arisan ni opung ta ima opung parhutala jadi ding dohami dison nuain manaruhon ima natang serta sepakati sesuai yang karat dasar tamang udah dang godang dang otik ale sian kesepakatan tak bersama doh anggiat maon tonggi matu gula jala dai itu sira oleh ate ma tapasahat ma ate sekali ma ita dok majalang tabat taja tapi tama musik nate jadi amang par musik nami sa dipasahat kami jo akasiluan di tangan nami Bama Jonah Hobar tu siapa? Marsirupan ba Habibie mandokon tu pengantin selamat berbahagia ma tu ho anakku da promeku sai rumah tangga na sitirun mahamu di tonga-tonga ni masyarakat
di tengah-tengah marga Padiangan terlebih dijoloni Tuhan. Kami kakak sian sadani rohata, rohami kakak songon sadahata taison. Pergunakanlah ini kak seperlunya. Bemon songon hata manis tonggi tugula acim tusira, kak. Saya tapi Tuhan apa sepasu tu hitada, apalagi di punguat tau daka. Oh, baik. Permusik nami, baca musik. Eo. Lagi rangin ini, lagi rangin. Gabe pung. Gabe. Goyang. Kopi berkotak, mari bergoyang bersama Manogari. Ulang dope di sana merkusuk tiurang mahina, happy agan pada ohita, suduk di pikiran tak, naikon hita, duduk di pikiran tak, kita bergoyang, rasa kopi berkotak, mari bergoyang bersama Manogari. La
ya. Pati nami neng madapoton tulang ni hela nami mahami rap dohot pamurun nami marga patiangan asawi damang majo godang na bartusi. Gabi matutu jala horas matutu jala gabi tu pondo putta na martua dewata arong hata nina tua na mantok jolo tinit tipin na sanggar bain huru-huruan jolo sinukun marga asa binoto partuturan marga haru tay tulang ni helanan Mau lihat ma amang. Yahami amang marga tumanggor. Sian pak barat. Mole ate madi debata, mole ate manang dita, molo hami marga silalahiro appara siduli. Mau lihat mama. Tapak dohita songon na hudul udur songon na mardalan, patuduhon las nirohatta di bagasat tikion, rap dohot pamurota marga patiangan. Appara sidoli. Marhite-hite diulotta di bagas satikyon marlegal-legat tutur mahita marhahadoli mahami tuhamu ala amu parjolo pamuruot pamurutta marga padiangan gabi amang ala nasisada boru hita sisada ulaon molohamu raja di jolo ihut mahami siap budi losoni marsori-soring molo arong ulaon di tonga-tongani pamurutta marga padiangan alanido raja parasidoli poltak bulani amang ni tanggule gudang do hujalo hami sinamot ni borutta barot matok kamu maulai mau lihat hami ma raja pangitubuh hamuma raja painudut molo di jolo nami boru silelahi dong alai molo di jolo muna boru tumanggor asa sisada urdut tita sisada tortoran sisada tahi sisada uluan mangangkat tita rap tu gijang manibung rap tu toru totok kita sahata sauluan asa rodang menna songo bulan ritar songon bonang digala sonang mahita sohari ribuan alani upaya gilhami upasat tami sinamot ni borutai molo tumpe songoni pusuk ni jabi-jabi tu pusuk ni simarlasuna tung songoni pe sinamot no upasat tami tu haumar hite titten marakut posroha manami amat tadi watama namanggohi pasu-pasuna saat ni solu saat matubotian terdokon ni tigaras saat tu pasat tami titim marakut tuhamu para sidoli nami sahat mahita luhurna tu panggawian sahat nang tu parhorasan jala di pasu-pasu Tuhan himmat itu pasahat dang do pe maju huan wis malak sumat dah jolu pasat tami jotong baru alusi hamu mah nanopi ta marsi jalangan mau lihat matutu para sidoli nami toho tutuni dok munai toho matutuhamu anak ni raja jada pinopar ni namora dang na holak kata hape anggo marga silelahion sabungan tu dia pe mangarak kaun setonggo dapat akka pasalongan do akka pardonganon nabagak jala nadinggan opiamang nung mari pasatamu tuhami sawoti tuhorni sinamok ni borutay mauliate marihamu jada songon ni akana tua jabat batang turu maninna jada tu si bolga
toho mahitan wais sadaburu nang pe pasing-asing marga. Matutu. Ope borunami tujulan nyarion. Bapak munamma nagabi pangit tubuh di hamu. Alai hami mamarga tumanggor nagabi painut. Gabi apa sih dulu? Tujulan nyarion. Songon si tua-tua. Dakkan nyarirang peak ditongannya lama. Daging numa nasora sirang. Tuti numa tong masih gonggoman. Jayok pe apa sih doli? Gabi. Nungga tuk takas tutui pasata mutuhan itu orang diborui. Ba. Saya cimot tutu tusira tongkimot tugula patureon nami akka apara munaon tujulan nyari. Songon di situ itu madu honon nami si monang masa saat ni solo saat matupotian. Saya sahat matutu dengan kita mangul tujulan nyari gabi-gabi cara orang suras saat penggabian. Songon lima saatnya. Isi mahita mamita god dengan para siduli. Kurasa hamu marah. Oh itu. Mula tema. Jadi di hamu amang padenami. Adong hata nina tua-tua. Niluluan perasan. Nadapot at parindahanan. Ala odo pe hami marsitadan. Naing do hami marsijalangan. Bedamang jogod dan naon bertusi. Dia mang buru nami dohot na buru nami. Gabi matutu jala horas matutu jala gabi. Tupahon no puta na mertua debata. Dina tubuh dinginin na dilubat tonga-tonga. Saud do horas to dimadingin, horas to dimatogu molorong tulus nasinak ni roha. Nungagok las ni roha tay na marhula boru. Ima marhite-hite dinang majalo pasu-pasu perbagason. Buru nami nagabi paru memuna. Anak muna nagabi hela nami. Omma na mga rahut-rahut. Pertuturat ta tuakrin na mangihut. Asang giat lam tugu. Lam dipos. Lumuwi may di parumah tanggaon. Ni buru dohot hela nami. Amang buru. Ia umur ni buru namion. Boy dohonon. Dang apala. Sikop dope dohonon. Molo tumpe di umur nunga agak tang alai anggo dia kepengalaman
lumobi dia kapangalaho mungkin tung masay hurang dove Rabbana poso nahatubuan lata ala poso do peboru namion dangu boto agia di tiga hata alani molo humurang peboru nami malo-malo mahamu mangajara-jari teh unang pituri masuk kamu na asang giat dilehot tuwata bisuk dohot gogo lumobi dia kaparhipason di badao akka persahito asa dohono matong soni dinak na tua-tua ador haduka matong togu-togu ni lobo ador hatiti togu-togu ni horbo nang sarma dua mana buru nami dohot abang buru nami payut-yut pahoppo sahatu namar nini sahatu namar nono dia tudolo kamu disobdangi mata nyari bicar tua tuturuan dapotan mual natiu tuna hornop di patongot tuatta tua babaga nalomaki lumobi dia kabere nami saluhutna pinoparmo lomak matong silujuang lomak sowinaboan tu dia mangalak kabere nami saluhutna sedisima dapotan angka pasabotan marhite-hite las nirohanami pasahaton nami ma perbue ni holong nami tuna buru nami do amang buru nami iman namar goar ulos pacamot unang bereng amang buru sian ragi-ragina dohot sian gacangna dohot sian rabuna alai holong ni rohanami ma marperburu kamuna marga padiangan ima amang buru nami dohot na buru nami sanggit metong camot nauli camot metong nadenggan tupahon no puta namar tua di bata tuaka ari namangihut sahat dosolu ditogu holena tulabuan ni tiga ras toho metong dirodang di bulan sahat uloson ulos pacamot tuhamuang buru nami dok na buru nami saat mamang buru nami dok na buru nami tu panggabean tu parhorasan jalan di pasu-pasu Tuhan main musik kita diam karena hurang Bature kita diam karena hurang pegang siap sudah siap jadi asa wangara dedang pamarai mata mulai temanang dihita ala boy do mardalan ulono do tinggan sahak matutu songonari pasahaton ulos tuhelanami dohot borunami dihamuna amang pandangan pos dorohaku mangida hamuna ngaliling hamu hutada mulai merdongan hamu do borukon pas au di Bandung jadi panggiduaku hola soti do panggiduaku ingot hamuma pada muna nadi garejai hola nido singoto muna manakaning jamitani amang pastor bolo dingot tamunai misalnya adong aka persoalan di rumah tangga muna bolo dingot tamui pasti ikon Roma dam itu hamuna imada mangda malu-malu hamu mangaju borukon buat dari mana bama do honoku otik dorohana ningon majo malu-malu mah hamu mangaju teh soni nang di CEP dah beruku CEP kau lihat sendiri waktu kita di Bandung sama Amang Sepanjangan begitu baiknya saya lihat Sepanjangan kiranya sampai di dalam berumah tangga kalian
tetaplah seperti itu kebaikan sepanjangan. Atau emang pandangan. Itu tuh Onggo Juniornya. Jadi songoni honang inang epi bereng habur juodiro na perlu si ingotota dengan ho marorang tua dengan marsima tua malo-malo mabuat rohani hala amang bawo dohot hala dada unang mangalo dang boy mangalo tu orang tua dan nang dah jadi belum hormat marna tua-tua pasti dapotan nadinggan mahamu di Portibion jala boy magajang umur muna boy masunang rohani akan na tua-tua muna senang rohanami nang hala roh amang bawo dan nang dah jadi asima rohani Tuhani dapat berkatlah kalian di pengarat Tuhan menang nasungud dia pe ulaun muna di san di pasu-pasu Tuhan sama sudah ulaun muna songoni majolo ala sodu sudi akang giku ngate pasu sa mau lihat jadi Tuhan mau lihat yang kita saluna ala dosni roha marulu puluk deng dokter tita pabor haton anak ni huriai tunga bagas ni joro majalo pasu-pasu pardongan saripion hotma pardongan saripion muna ape nama asa di ngolu dang adong nasuadong persoalan molos persikolaan boy do tamat ale dalam keluarga dang adong na boy tamat ale sude nai mol pos roha Porsea adong pakirimon pasti dilewat Tuhan tidak ada yang mustahil bagi Tuhan harapan kami keluarga orang tua berbahagia berbahagia ya doh di helak kuda dos roha bolu tuh kadang persoalan unang tur salpu tuh halak rambut sama hitam hati tidak tahu hanya Tuhanlah yang memberkati songoni mahata kusian Bapak udamu jadi mulai tema di tuhatta mulai tema nang dihita saluna yo kami John Johnson sian simetuam nalo pasaton ulus itu helaku mulusan au tulangmu napa gejang bisi dohono kalau gejang nakin hatan itu nak tulang nakin ati nga hampir 7 bulan rasa ngapa sedadak kamu ape au so baru sehari itu utada ima di parombu nate natu jabu ya teh las rohanami ilah di harorombuna tiki uber kami sopat dohamu batu julat neron dalam sopan mati munang pison nah molosyak kami sian akka simatuam manengayakon masa dinggan parumah tangga muna ingot hamu mak hatani di bata na di basa ni tuwata na posona nakin na di gereja walan mulkon hatakon urut sepedia nu teh ko sada mahamu teh sada masung nga mangulaun di parumah tangga di hamu dan lobi di Boroniba Epi ya Epi kamu sudah berkeluarga jangan lagi kau bikin macam naposo musi ate ngarong be pendampingmu dan sadari beho ngagabi dua gabi sada nah ate burang betong ingo di haposoni rumah tangga ni ikomanean siada kamu arung di hatani di hatan di beta arung duduk di si Galatia ono mai doi ikomar surupan inna bertolong-tolongan nate ikomar surupan do di nomor berumah tangga teh jadi di son arung ulus nalo pasatami tu helak kudu buruku unang diberi kamu uluson sian
haraden nami mak si matuamu berkamu lasude sen tung sahu tepe sudi akka tulang nasa hula-hula dohok do menghadapi pesta pamasuk-masukan ni ala helaku dok boru ni bete son hatan itu napuran tato mantano mah rangking marsi ronggoman ton ditei pada dau pada tepi pada dau ton ditei ma marsi gonggoman di sonu pasat kami uloson sesasa di solu masat nutubut tiap keras pasat kami uloson tuhamu sasaat ma upanggabian tu parhorasan baik kamu ma amang nau bartusi Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku, nawasa. Dengar magodako, naik kembuli namaho, boruku dahasia. Buai beina, ai dengaro berok kami si yang adi. Dinang aja nao, jokong pasu-pasudi, natorobi, birma topi. Jadi di helanan Padiangan dang dohonon nami songon nani dok dak karongan unang dibuat perjujian dak kurogi ate moloau madok omma SK sah sian hula-hula muna dengan catatan SK on omma buat tu parada tu ate tu ulaun ni hula-hulam tu akadongat tubuh muna manat patun tongam ate hadang maun pasahat ma SK Sedang itu hati Somon sirangoni Osman rohan Inang korumi Dongan ku gawe saur badua Helana burju Tauruti ma amang boru termergejang mabek kamu Pagabe amani gabe nami na boru nami bere nami dohot ibe bere nami lasrohata marulupulup daging dohot todi dulota di bagasat tikyon di batiur tuata lumobi mai di tiur ni mata niari sonang sohari ribuan di nama jalo adat dohot pasaton adat di bagasan tikyon ala nilas nirohanami upasat tami ma perbuin ni holong nami marhite-hite ulos si tanggorabu dohot ulos nagajang asang giat lam tu tanggona matong diakka pariana konon dihamuna kapeparan lumobi dihita akan marhula buru di batugu di partuturota jonjong di purbatua manatap-natap dopak tapahan sahat mahamusa luhut natuna saur matua uhud dia liangi akka peparan ador haduka togu-togu ni lopu ador hatiti togu-togu ni horpo nang saur matua mahamusa luhutna pamurun nami sahat tuna pering paupu
sahat tu nomor nini, Batu sahat tu nomor nono, sahat solo ditogu holina, sahat tu pasat tamu loson, sahat mahita saluna tu panggabian, sahat nang tu parhorasan, jalan diramoti Tuhan. Pasat. Jadi alanong sikop suriaka ulos naung tahatai jonjong masuhut Olan odolon kamu odolan sian simaduamu obat tami simaduamu sada suri ikon marsituhuro nab di bagas berkeluarga dangadong umut-umut dangadong bada soalnya itu boruku terutama unang somal ho boruku mangalap suami gabi moru harga diri aju tangyakon pasti berubah posdoraku dah posdoraku kami be belajar do sampai sonari belajar do dangolo kau tengoknya bapak sama mama kau tengok bapak udah dengan inang udah ampat kami tetap kami disayangi bapak kami akan takut sama bapakmu ya soni mak ikut biar beda merna tua-tua patik palimahon dah ngajakku kamu tidak ada yang tuntas tidak ada yang tuntas tapi jangan sekali-sekali asal ada persoalan pergi ke tempat orang tua jangan ambil solusi yang terbaik berdoa kepada Tuhan itu aduh dohonon upasaku son tubuh lak-lak tubuh sikoru didolok purba tua tubuhan anak tubuhan boru ma helaku dok boru donganmu saat sarma tua tutu balita pagabe itu modal ton sitaduan harimuna do gabe molo saya tok kamu marsi paululuan tutu on parhitia don tangyang nami saat solu saat botian ketiga ras leleng hamangulu jala horas baik kamu amang musibatnya laboru na ison rodo hami adik naborum manguloy udangan nyoma imana majalo pasu-pasu perbagasa ko sian bagas joron itu hani pesan ni naboru burju mahamu nama rumah tangga harus bisa sebagai contoh di rumah tangga contoh di masyarakat terlebih di hadapan Tuhan ya dek ya. Nah di sini ada walaupun gak datang nambu amang buru doa kaparibamu aka halangan nauli do sudi ison adonggo kadonami imasian keluarga opung perdinan iya nemboru ya besar kecil jangan ditengok ya dek ya iya nemboru tengoklah kerelaan hati kami memberikan ini kepada adekku doi anakku saya tok mahamu dililit ador muna day nangda tutu anakku dah buti mah adong dobe selamatlah ya dek kalian dua ya dek semoga kalian cepat dapat pemohonnya dek ya kak ya doakan kakak juga dek semoga kita sama-sama cepat dapat omongan ya dek ya panjang umur lah kalian dua ya dek ya cuma ini belum bisa kakak bilang iya makasih dek sarupa dohamu doho anggiki nanti nomor rekeningnya kirim sama kakak ya iya mantap Betul sekali untuk melatih mata Tuhan alani pasu-pasuna boita dengan ulawan di bagas stadion. Jadi Hamison mewakili siap pariban
ba sanggak mahamu menjadi keluarga na gabi, keluarga na sangap, ba tu maluma tu akka na torop, bay saya mahamu. Belate mak. Mau lihat ya? Odo tay samosir? Ido? Alam ng sipul lau mangapion ulus mahami pada nami benar nao bartus. Iya. Sebuah hidup telah dijauh oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Jong mahita namar hamaranggi peparan ni sila sabungan anak boru bere dot ibe bere. Nami dot boru nami. Dison rodo hami akasimatuam aka bapa udam dot bapa tuam. Nasili upakam dot nadong dihutaon. Dot sudia kaparibamu dot naboru. Sipai don nami tu boru dot telaku. Asa ingot tamu manak kiningan son hatani pastor na gerejai. Bolo tu perong dihamu perbadaan ba urang toraruk kamu na marsitu ganam. Dinggak kamu marsi poda-podan hanot tujulan nyarion. So ni ninatani na tua-tua nama dok asa huduluk kamu na dapat apaga-paga na lomak hutaruak kamu na dapat bual na tiyo. Asa ilang nakamain na tawuri paridion. Mang di dia pehamu mangarak kehaduan saya disimamu dapat pasarian. Asa sesa di Solo ma sa matubot yan ni pangururan. Saya leleng mapar mengulu muna mengulu hut mamu di rumah tujuan. Di son adong do ulos siap punguan silahi raja. Alarana torasmu do punguan silahi raja. Bahkan dia sekretaris nilu pakam. Asa tekasi boto. Jadi tuk pesongonon ulos siap punguan silahi raja. Las maroha muna, las maroha ibadah muna. Tas baru dipertujuh muna. Songoni mah kata ulos ya silahi raja. Tabanya non ulos ya pribadi na seperti nami Tuhanmu. Jadi nasa majolo ulos silahi raja. Anon masuk sekalian sada musik. Jadi parjulu mahita madok melihat gudang tuamat tadi bata perdinggan bahasa.
ala asi do holong ni rohana tok tong do pedilian hita mari pason sahat tu bahasa tikion di hamuna moloho anakku ma alana memburu ni nani ala modal kan jadi alai au kebetulan sian pengurus ni silai sabungan narong di kapuk Kristen nah dimasuki orang tua jadi di bangsa tikion sian atas nama punguan silai sabungan narong di kapuk Kristen do marlas ni roha di pamasumoson pardonga sari pemuna di bagasa sadarion molo pe tung soboi ria ro di son wangaka kolam tiga harat rohami ba lasma rohamuna senggiat ma tujulan naro di lihat Tuhan kalas ni roha di hita jadi sian hami punguan silai sabungan narong di kapuk Kristen martangiang dohami tu Tuhan asenggiat matutu rumah tangga na baru dia bentuk munaon rumah tangga na berbahagia toktong ma sada rohamuna dina membina rumah tangga alana moloso sada dang boy anon dengan rumah tanggai ikut sada do ikan saling mengalah saling menutupi kekurangan dan kelebihan ya dia menepar musik nabi ada yang pasal ulos main baik kamu mah musik nahobar tu sih Selamat berbahagialah di lae di itu. Ayunang si siplian kudohono mulut to. Masa tusongoni pe sian ibotom las maroham ate unang bereng san nilai na sotung dijual ho alai molo terjepit baru jual itu la imah tanah pamma pasahap mak ate Hami sian ibotomuna adong do cendra mata hadiah sautik songon hatani na tutua sititi ma gopa golo-golang pangarutna utip iso sadia saya mata di batana manggok di pas-pasuna matutu sidok buti ma pasal ma makasih ya kakak
boru nami nang dihela nami. Disoro kami hula-hula muna nadong disigel gingon. Molotung song sasasia kami naron balas maroha muna. Oh, betul. Jadi harapan kami semoga ke depan menjadi keluarga yang bahagia, yang diberkati Tuhan. Takut akan Tuhanlah untuk membuka suatu keluarga. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kalian. Jadi dang pola gudang hata nami. Dia tu tahun-tahun berikutnya, mana yang bulan berikutnya mulai kamu tuhon basipata tadahamu hami. Oh, lo tuh. Dang naikkan si benon, kami ini rugi benon, dopi kopimu. Hah? Lula lebih hami, alai imariko na esipata sekali nama ngamayon, tangan margana. Jadi songoni harapan kami. Jadi sa dison arong ngok kami songon palas ni rohamuna, unang berek kamu senile na maning baga, na maning bohabeon ba las marohamuna. Dang na mangulusi todion, mangulusi barang mudon, dang mangulusi todi ba siat Tuhan ini do. Asar hono masian hatan itu dua. Loma sila juang loma sebayabon didi hamu tinggal maring-maringanan di si mahamu dapotan pas samotan betul. Asa rumah ijuk mena madepakon rumah gorga di hari-hari namangiut maditau tahun namangiut tubuh madihamu anak nabi suk dohot buru namalo marroha betul. saat solu saat dua tiga ras nungga saat tong sedero majalo pasu-pasu perbagason nasian nabosan itu ani liling mahita mangulu jala horas-horas jala hud diramoti Tuhan songoni mana malau nami neng pasaton nus mahami tuur nami bay mamang naho partusi Pasu-pasu agora, suara masih
walau piwati silang-silang waktu banyak pakotong apa maluna hati kuilala hati dalam lupa sapu masih hobi jalan masa waktu walau piwati Alena Asia dunia masalah yang putri Alicia ibu kawan orang berbeda berbeda perahu siaran lupa Alay kosmasi roham pesomani sabar doigo lapai mauko Alay kosmasi roham pesomani sabar doigo lapai mauko Komisian Perhalado HKBP Lubuk Pakam Kota Distrik 20 Sia Deli Serdang Dohonoma tu abang ni sekaligus ala ketepatan markasi lelai do tu kakak nang pesongonon haroronami marbuawainem mahita ala ketepatan andawat bodari pertanyaan do di huria HKBP Lubuk Pakam jadi akadongan nami menyampaikan tangyang nami ma pasahatamu tu pengantin berdua ninna jadi dohoton sama tabe dohot doa dari semua perhalado HKBP Lubuk Pakam dari preses pendeta resort pendeta full timer dohot sude perhalado jadi seperti apa tadi pesan namang pastor memang betul-betul luar biasa untuk menciptakan keluarga yang berbahagia ido nang sidohonon nami moloboi pangidoan nami saling memuji dalam semua pekerjaan jangan saling menyalahkan saling memenangkan saling memuji jala keluarga yang berbahagia kalian ya doa kami dari Dongan Sahuta kalian harus betul-betul mengandalkan Tuhan Yesus ya sehati sepikirlah kalian dalam menjalankan rumah tangga kalian ate bolo marhaposan tu Jehovah doamu apa permasalahan tantangan yang kalian hadapi dalam rumah tangga itu badai apapun itu Tuhan Yesus akan tetap melindungi kalian itulah paling utama jadi bolo sehati sepikirnya kamu tentu akan sudi berkat-berkat akan mengalir kepada kalian berdua ya nah son atas itu mandot tulak tua sikuru tidur itu pian tubuhan anak tubuhan boru mahamu donga muna satu sahur matua matutu ala pasaton nulos nama kami baik kamu ma sekamu mama sekamu sekuria sepangula nuria ma kalau enggak jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Jangan
tetapi oh ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gentar ku puji dengan tetapi oh ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku menembus dosaku. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian tinggikan namamu. Dengan gentar ku puji dengan tetapi oh ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gentar ku puji dengan tetapi oh ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Sangon kaning kan ngeja dah hamuna pas bisa gereja ingot tamu nah hata pastor ida lucu tamu mak minggu aka hata aka ahai aka nama saya nemboy deo salpus di benam Tuhan ida ison adang do ulus ada undang berek kamu harga ulus odah pas maca dah hamuna Boti masan berani. Termasuk tulangi si matuam bau, tulangi bapakmu. Abe, asih foto ho ingat to. Jadi soal di perhitungan di sekolah, saya tambah saya idokon, mana idokon kamu dua, saya dia adalah di nama, benar udah pesawani. Sadaroha mamu satu mulai sadarion satu tulan nyari. Jadi suatu tahun lulus. Nah, kejam punya luluson alai, orang ini nilai kamu luluson. Nilai kamu mahami opungmu. Kalau sofi kalau kami akapungmu naro. Jadi, tersongon. Ini deh. Kata nama Tuhan nama hodokon giring-giring inna marbibing marbobong. Saya tahu mau mengiring-giring jalan maropa. Mbak Tutu. Satu betian pasat kami luluson. Saya saham matu panggabian satu parorasan. Butima. Mekel seru nate. Didukung do cuaca yang baik. Diiring-iring Tuhan ini kita mulai siap merencanakan satu hari inti pelaksanaan di Buga Sasadarion. Di hamuna keluarga besar silai sabungan. Hami satulang rurubut tong do medok mulai ate. Anggolo aperekom mangulahon-ulahon nang nalulun. Aliala sadero hamuna sudah pinoparni silai sabungan. Boy dengan mardalan ulahon di Buga Sasadarion. Nang silahon nami be Tuhamuna balita bagabe tu mudal stadoan. Hari muna matong gabe keluarga besar silai sabungan ala totok kamuna masih pauloloan. Dedi song nido diho berehasian. Mulai sahuta hami kebetulan. Dapat cara depina dua on.
Jadi kebetulan rupanya sahuta kami dia mulai sana memek na sida anggo bereko luar biasa na martulang. Alai nang pesala kau hata ni mana roi madokon ora tulang ma enak betul melabu jalan para lagi ya roha udah oke saya roha misi itu ama jadi Mbak Ima parlakanami rupanya menutup pehoranau dohot sesuai dohot nyon dohot berek kulo tongon pangaribuan non jadi menutup pehorakami naro lasmaroham kesepakatan tadi kan jadi asimarohani Tuhan ngadua helam dohot si samosir tinggal sihu mana sana naik terus hormatu mana dua jadi lasmaroham ate moro tumpe ngai boto honungan lakakukan jadi saya mahai pason rezeki gajang nyumur di berena dua boy totong kita martabat dia kala siroha dia ka ulau na marihu tu ari na nengro nang sirohono nampe ador haluka matang goyo ni lobuna ador tidi to gutu di horbo nang saurma dua mau beriku da dua batu gutu bahopu satu naman ini satu naman nono di pengantin yang berbahagia tong dosong ni pastori Ima rekam hamuna anu borngin sudutlah berdoa mengucapkan terima kasih hati adang buis tukang jodoh hati api gak tahu kamu pacaran oh 1 tahun dengan luar biasa baru 1 tahun nahi berarti arang na baju pesipang tiadi dotong jadi 1 tahun kamu na dia mau lihat mak Ima ingot anggo hata siya nopung tuha muna dua ba ngagajang hata ni pastori nakingan Ima ingot tamu setiap mengalak kaulah ahabi ulah hamuna jumolo martangyang minta petunjuk dari Tuhan obat dana di hamu hadua suhuton sada rohamu sada tahimu dihasada munedo honon nama tutu balitang ma pagabe itu modal hosita duan arimu na dua hasuto gabe ala takas dohamu marsi paulo luat udut nai dohonon name mamuse ador halupang togu nil ador hadupang togu nilopu ador hatiti togu ni horbo nang saurma tua ma dihamuna dua hasuhuton pairing-iring pahopu sahat tunamar nini sahat tunamar nono songoni majo dihamu dua hasuton dihamu berenan nakin nunga di salamu hata nauli hata nadenggan lumobi pasu-pasu nasian naposo ni Tuhani nasiat joronai peohamu hata nauli hata nadenggani asabui sada bohal dihamu dinala malugahon bahtera rumah tangga na binentuk munaon anggiat ma rumah tangga na binentuk munaon gabe rumah tangga situruon sipatu joloon rumah tangga yang satu hati satu tujuan rak mangakat tukijang ram manibung tutoru satai sauluan tudolok tutoruan songon lapak nigau yakin dohami rumah tangga na dibentuk menaon didasari holok toh kan seperti kata pastor tadi harus ada cinta kasih ima holok atik buha dijualonon adong kana masa dang boy mago yang go holongi dohonon nai matutu aik si bara-bara duru nai tubuat tolong tunga hape namasa dang boy mago yang go holo hei mbak dudu anggiat mah pada saat sadario sironok tuh bere kalau ngodok yang mulai dua ala keno dau tulang di son ro tujau isi malap isi mau bodayo alana bodi soron no tabba waktu tabba dia na penting ala keno dau soro tulang oh le tulang ada dau tulang no ison bersugut merang napi garena ro bere gabe tulang soni ma son hata sironok tuh bere dah amna dua
nang soni di su para anak mereka mah amang bura bi kita kebi sauta ya duit tadi kebi no berkol kebi no sauta tak kan ini noain i dangbui rohat teh bahasa di Tuhan bi taham rate homma i masih ronok udah bereda nang soni nang di itu si ronok puto itu ba over dulu pas waktu akabur. Jadi naro isi to, ba mereka mari tuan, lai boy kamu itu pas waktu buru dua, apa yang mati dulu ombung, nggak, amet pun ya anak kapara mana le, itu baru nasibku, ba mereka rotong doang di Tuhan, boy tak baju pak pada saat on, ima seronokku sono ni mana pak tua baru atap pason hirna huran do waktu si na tinggi mana seronok putih bere ro sudah berberku dah amna dua Gak betul lah. sono do apa dah do mereka pak pelu do ini mah donon dita ba murate Pesat tonggi kuimu. Jadi mau lihat mah tarokon tutuan perdengan basai ala bodoh hita dilian hai pason ima dina mangulahon ulah las niro hadi hita. Jadi dihamu epi bere lae odo beare bereng layau kan ama tulang nasi nomor tolu ama na tinggal di Samosir sondo konon neba kodo nakane ikut tong dole namu tu Samosir kubayar peongko semu molo sadong molo dong tinggal kok kamu di Samosir. Oke, siap? Adikan mula. 2 minggu naik. Bulan depan. Hari minggu depan. Usahahon tinggal singgah tu Samosir. Ingat opung dari mama ya. Sama juga ke Siantar juga. Usahakan karena alani aha. Alana kamu dang lau boy ganuk tokin muda. Bicat di son. Dah, ingat tamu ida. Unang mangudukin wain so dang lau tujabu. Unang tarpai makna tulangmu molo au iboto hodo. Nang pepanongga kau, aliang goro aku lapok do itu bere. Sukun lae tu parsoduk mi unang tarsonggot to songo dia tulangi. Dah. Jadi di Hamuna 2 tongdo sondokon ni akan tua-tua nakaning bahkan sondokon ni amang pastor nakaning ido si ngotong diholai itikeha posomu hafal do holongmu tu bere namyo ikut tabah hafal madalekku ayalana aru berjolo nak botosa sedlai. Alin wang memang kita betipis, sondok ni amang pastori do nak kali. Ale tipis nalanya tu geleng nama. Jadi sebelum adong dak danak, kau tetap hafal naida. Asa sondok konina tua muse. Mulung ngamar hasuhotan artini sohot, so dihaposohon, hot dihatua. Ikon hot mahole tu bereki. Dalekku ima pangiduan ni tulang sia sudede ai kompromi do hamina budari via telepon hatahoma inna abang hatahoma inna adekku tulangmu si nomor 2 dohot siap pudat da bere ingot oma ingot bapa ingot si matua ingot haham ingot edap unang be songoni tiki apa somo ada manja-manja enggak boleh nama napi nang idon nami nakaning Marcolo ma on
godang maanak kaholong di tempat longolongoi. Jaga besada rajana terbarita jana torpino pari. Sama uruni tulang nai pergi yang berjalan ganeo. Dulu nasi raja latu angkau masa sudah anak konai. Di nasi nagara kau situ orang pandiangan kain kolani. Nasi batu bang kau hari kora pengapat nasi legari. Nampak si ahok doi yang kau boruna si mamora si hopiki. Dulu nasi raja latu nasi asada ikat kau kolunai. Latu sisi asara ina napa siya moruna si hambing si mamora. Nama isari diraja si moru marede na ina na tahe. Tumai pertaranana o putus raja lampu rapat nohong inara. Dari antoi naguhosa o maria si telmang si bolang dauli. Lotu Sisia sarina lotu Asia ho peruna lotu si hobi si mamora oro vino parna. lotu Sisia sarina lotu Asia ho peruna lotu si hobi si mamora. orang bina karna. Godang maanak kaholong di tempat longolongoi. Naga besada rajana terbarita jana torpino pari. Saus baboru di tulang nai partirang perjalanan. Dulu nasi raja latu angkau masa sudah anak konai. Di masih nagara kau situ orang pandiangan kain kolani. Nasi batu bang nohot hari kona nohot pakai si negari. Napa si ahok doi yang kau boruna si hamba si mamorai. Dulu nasi raja latu angkau masa sudah anak konai. Hidup dong mari dona di bulan dan dapat nanti hari. Kami bisa kosong bersia-sia meati inara. Mama buruan sama sang raja raja latu nomor orang. Manghuton hula-hula muna marganing gulan. Setiap bilekku sebenarnya bol songon naon yan songon haru do au jong somak katahonon. Alana memang sian na tahu nong leo pedulota masetai bidau. Ale songon ima tung pesongonon hararon nami bolo tung peber kamu otik susediahan. Pasu-pasu na nilian hula-hula naruh sembilan ma jarak muna asal lupingkan. Indan gue sana julu ya ber kamu niat kami torok haminya. Ale wahabainon kurang komunikasi kami. Kami minta maaf langsung dia be pada rupuk kamu pergelengon hula-hula muna mergani hula naruh sembilan ba anggap kamu mak songoni ma jolo hada sian orang itu. Tang songoni ma dihamuna bunuh nami. Naruh kami membuat hatu pasu-pasu tu hamuna dok membuat ulus torok rabu songon hatan itu dua mana dok na songot torok ni
Kulusima torok niya kapino pramuna tujulon nyarion. Asa si titik mana si kopa golang-golang paharona. Tung susadia peno pirasanya kehula-hula muna segajang maka pinasuna. Emma tutu. Sepakat menahotang tu dia mau mengalahkan situasi maha murapotan. Ima songol hati sak kami hatai hata tabat tu hula-hula marga sitohang. Sitohang. Gabi horas. Pas satu lula mas mahami tu burami pama jo naho partusi. Lima anak nami doh borumu parumen nami on. Maselas rohan nami yang dia mapasu-pasu munai. Ape itu persapuan ni anak kotaun dua barana. Ope tulang alalas ni rohan nami i. Rodo hami tung holat tangan marsoba. Tu hamu raja ni tulang nami. Lasma rohamu nasoni madohonon nami tulang. Amang pamrusit nami. Rohami marsoba tu raja ni tulang nami hula-hula nami. Beda amang musik nai. Petulang holat tangan marsobahami ak kaberemon las marohamuna songoni masih dono nami tuhamuna hula-hula nami nenggolan adong sidono kutulang helam dohok borum perjolo nasida mula tu tanah la kereju sogut. Malah ada mak nakipe sebenarnya nong atong be mertinggal hada be lagi jala nong pasahat datong mak gabi jala horos mak tu hasatan nami la. Hasatan. Amang permusi nami. Tinawi na tio binatu panuhatan. Beda mang si tio las pado mutu hasatan. Kita mengalu sali sahatna bukan horasatna Kasoni manusia hukurah kami ma raja ni tulang nami ima tulang sibolon dua-dua suang songoni do akana poso amat taraja do inata sori pada sadarion ibebere nami peparan ni naboru nami ima raja ipadiangan nasaut hu boru nami boru ni raja itong raja tumanggor ito molo idok ko si bulut tumanggor doi molo idok tumanggor si bulut doi asa takas botomu ito jadi dang pola be ajarakku ho boha marsoduk aku mangamon lagani boru si bolon sarupa do hulagani boru tumanggor marbete-bete terus akuan ni ida na boru lagi
Ima. Marsi ajar ho baruku, tu baru tui ibotokku nyalat di si batu amon. Baru si bola itu. Aja torsi. Huamang napi tu kami sokoni itu. Takas bigeda derekku, takas bigema. Nania do pagabe tu budakku sitadoan. Arimuna do gabe atong. Asal ma olahamu marsi pauloloa. Matutu. Usolot to sauti perbedaran na. So tunggu Allah mendedapi handphone na. Asal di dedapi handphone na ibo toho. Password na asik kosega. Na dong dendut telepon salah masuk curiga ho. Saya daudoma na sumalabu siak kita. Ido ada ni zamanon na canggihan menigay. Na canggihan patureho. Unak ya, bupasi nga mahoboruko. Unak ya ide dabi ho handphone ni aku mangamon sinotukmon. Unak. Nyomma minangudap. Upiak ko dosong ni handphone ko. Ay mulai jamai, ado gibasa. Ot, mau ribut? Saya tinggalkan. Ay torik ko. Not di mana. Jadi idon haudok ko. Now perlu au nasugot ng sepat ro ala ni jolo mangob bali do au di huta molo hata pasu-pasu tehe sian amata pastor do. Tangiho di hata di pastori doho diho amang boru kuna posoda tangiho molo baga rumah tangga munai akan saur madua mau dibulu amang boru doho naboru pasti di alanang wahwalami dainang na tinubuhon ni daupung baru pandiangan ida si batas sebab biar awang baru 102 tahun mau umurna dan alani natabu si panganon nadaw molotung mol pehami merda hadi jauh tak pinabuah suang songoni duan nok kamura molo huberendo sianaka fesni bohimuna dan pantas behamuna tinggal tersongon di hutan nami pinomakna di kelurahan gimana kelurahan Medan Kota kelurahan Palangkaraya tersoni nama inganammu ido na boy terpasa tahu buruku Tumanggor pas begakian hari ini cas muse las roha jala sudiak kana rok kubereng jangan rok kubereng songon namurhi saya songon iman yan do akka pasamutamuna akka setumanggor do hatak kodah gabi pasamutamuna kaberenami setabi perjolo upabuajo asal usuluhu au marga sibulu omakku saya ada buru padiang nahwala omakku saya ada dua mak jadi upa buah malangsu dak pada mabiara upa buah ini asat jelas-jelas alana molo hita mengulus suli-suli 2 jam dua tulang murah 2 jam samping anon itor helam nama tuk songonop peharoro nami bere torok sopiga isoddo sudihami akka tulang aku pun nomor 32 pengai sokkan sudi. Jadi saya sima rohani tuhatta dilehom maka pasamurat tuhamu dilehom nak pacarian dilehom nak pikiran linggan lam bahagia ke keluargamu tujuan niaro. Hami matulangmu tumanggor siapa Pak Bar. Siapa lilitan. Saya sima tuturohani tuhatta dilehom matuaka gajang ni umur songot dihanya katulangmu asang sugut dung mamorahamu akau belga paliana mutuhan ai alana mulu tulangon songon ni tua kok pejabu kok margulang-gulang tung boruni sepe yala bere tong doi boruni tulang tang boida ke boruni tulang manang boruni se manang boruni India pe manang nanias manang na orang bar buru ni tulang besudi jadi songonos sih honok kutuho boru hasia
Molo di jabuni marga sileleh ya tong manggur sileleh. Alai molo di jabuni boru marga tumanggor dohamu. Boru tumanggor dohamu. Maka ana molo bagi hal masugut japar. Boru tumanggor na tercaluhan. Dang mangikar habis. Memang buru nami. Asli mahamu buru nami. Ijuluna. Iluna tinggal saya dokon Bapak munai Tuhan. Molo hami julu hamu mai puri. Molo hami julu hala hipuri. Tinggal saru pabeha. Ji song ni akka hata ni tua. Jabat-jabat turun aja sebulga. Si saya buru nama hami bapam. Nampe marganami dua rupa. Ngaon maing sian akang muna. Nomor peribet. Di berjulu sehari sudah honokku hata Tuhan na dua do anggiku. Iya kak. Anggi opujohan na dua. Nung martua bewangi. Nung ay pasohoto anak tanatulwo. Unga sanga beho. Asay besudi ibeko utangmu na marianak ko ni. Holala majalo manaho. Di mangido awalurangi. Ala na huyingot ikisi barugawi ko. Aw si jalo pa pariban. Sa to nga bayar na pehita. Jadi nahudokon ngatulu biha halakon nang itutupo ngatulu halakon madukuko maben ho asapul asagok ada tay unang kredit besa to nga bayar. Jadi ida nahudok tuhamu nene dua perjulu. Jadi martang yang mahita asa saha sudia katang yang tehu tuhani ida sido honokku perjulu huam ne dua. Jadi Tuhan muna dua anakku dok parumeku. Dang pola godang behata ngagok naking tiak sohe kamat dok hata hulala dang siap be memori. Songod dia ma pertama-tama bian hamu berkenalan bercinta. Ima terus holong muna ibo kamu sahatu nama tua hamu sogot marnini marnono. Unang likang bercinta pertama ima terus unang songon masa-masa nungaing ala ni hape gabi adong akana jadi anon rohami dang paherbang paro pahami anakku Tuhan ma paherbang tangan na Tuhamu asagok pasu-pasu itu hamuna bono muna haduan mang na mga rato pehamuna unang lupa martangi aku Tuhan. Ido si pangidokku Tuhan muna dua. Cintamu na ima terus buat kamu. Da, Bapak ada? Si mai bodai hamida. Udah doi roh aku tiki pengantin hati naung buat tulang oman yang tu jauh terna roh aku dua waktu. Jadi ope dia muna dua. Marhite ulaunon sauk masong ni dok ni nazua tua tu balak tu si koro hamu jul purba tua. Tua anak matong tu boru hamu dong hamu mayatong saur matua. Emma tu. Tu itu aku dok tulai. Ador haduka tugu-tugu di lubu, ador hati tugu-tugu mi horbo. Nang mang saur matua mahu patugu-tugu pahopu. Sahat matok kamu tu namar nini, sahat tu namar nono. Emma tu. Jadi songoni hehe nama hita pasa akka pasu-pasu tu pargendeng otak ba di hamok kapar kibot par ngarianang dah si arang-arang diri mata kamu sila jepang naro-naro arang diri
bahamu saluhut na tulang nami do na tulang nami andong man dong sorohami manobahamu las disima sabihamu hami polhamu baru asato guhamu pusoni marhon nami amang parmusik nami neng rohami manobba raja ni hula-hula nami tulang nami beda mang musik na si raja pernah bain parna do tulangon barbaris mabok ka tulang do na tulang nami sudah umat tulang sampai yang kaberemon atau sedia
moda Udah membentuk podo bertiga-tiga Dikorui singali patu corona Ditonton di mana dia Di sana mau kau dopo Yang bersama sama berkira Yang bersuka lebih kata dodo Mari kau bisa kau berkira Jadi songonima tulang doh akan tulang nami nang tumanggor alahan na tulangmu gabe apala iboto ni na malubuhon hobere tumanggor jadi hamido mebok kamu hujan jadi sebelum sehujabu dohonon nami doa kahata nadinggan kahata pasu-pasu tu hobere nakin ngahu padulu hatakku marsobau jari-jari 10 pasapusara si madudu anggo 2 jamon tulangmu jolwal jadi do bereh nga saut tamu nga dapok beak ka sinakak ni rohamu nga dapok be nahirongon ni rohamu jala oddo sada anggo pala na sinitta ni jolma asa dapok nyan nani hawolongan ni roha sonari pepere nunga di julumu be nunga paduk pak beham jadi songono bere nakki nunga sian gereja hamu jala macalo pasu-pasu pardong saripeo sian gereja siap perhalado manang pastor di Sigalinggi jadi didok hatana tarsurati didok kot jumul malu hamu harazau ni debata dungile honon nama dihamu akau dengninna hape nakki adong dora hatani natsni akte nikah munayate alana hamu luar biasa do hamu mulu halak madzalu jasa julu sikola do onom tahun SD asada abu ijazah SMP 7 tahun SMA 7 tahun 1 fakultas baru biasa dapat ijazah alaihamu ngajumulu dilian ijazahmu hata pasu-pasuan ima tulang oh lama upatah asa takas jadi ingot talahonan non ahanat ni hata na akte ni kalahir perkawinan ni halahi asa dipelajari dia bereku joto bereku sudah aka pasu-pasu na binigay muna asa piopamu na bere toyo molo mangurupi inat tejabu bukan berarti itu dirajain nata namar si urupam jeho penang aholong ima bereko bagak hoso na baru tumanggur moya kan jadi masih aholong amamu selamat berbahagia me bereko beruku asa songon nedok nina dua madok konokku nitu horman nasi patu mangihu ating-ating ibaga sadari beruku do bereku terpasu-pasu manupa masalah nyeputa debata tahun ini mangabing-abing tutu asa bintang nang rumiris mena tua pun nasomorot sudah na tahatayon iluar angkasa don asa anak pehamuri baru pitung torop ada unang sot pemuru keluarga berencana tutu asa ti piratiko kujur mena itu pinitabian budia beberek kudo baru kumangalaka sehutima dapat apar saulian tutu nama lo nami asa neng bakuan berek kudo berukon nama amitu bagas nomor sangat nomor tuon nasa baeda mang ma na Nau partusi partusi lihat tok kamu tuluhan
Boru nami, akana boru. Sapu hamu jon marulau do behita do ula-ulat tasilalahi. Sapu hamu jo cepat-cepat manang nopat talak 5 halak. Onom peboy. Asa marlagi tiar hita muse. Dalan jutto nulo para daton. Ihojo jo sipado tisani. Udah tu dia musim manguru, ulot ta? Ulos nama. Oh. Buah mo li itu nga dibagas muna. Oh lo. Buah, emang gora do pihak muna ngarong upasat tamia. Jadi arok sautik iso jo suhut. Ya. Jadi iya. Asau matop, do hutan itu dong tahun. oh lo. Sambil disapu jong sesuhu ison. Dia inangi. Hato jo. STM ten nanak kaning